Ekj mucht die bejreessen met dän Fräd von onsen Harn Jesus Christus. Ekj sie Pastor Eduard Giesbrecht von Nieet Läwen Kjoakj en Bolivien. Un wie sent en eene Tiet, wua wie nich aule Auntwuaten haben. Uk ekj hab dee nich aule. Oba eent weet ekj, en Reema 8, doa sajcht daut, daut wie nich eenen Sklowenjeist von Angst haben, sonda daut wie Kjinja Gottes sent. Un daut wie no onsen Voda soo komen kjennen aus Daddy, ooda Papa, ooda Papito. Soo no am rannen, soo aus een kjlienet Kjint no sienen Papa enne Schoot nenn rannen deit. Soo kjenn wie no Gott komen. Un daut kjenn wie uk en dise Tiet. De Rejierungen haben ons jesajcht, wäajen disen Coronavirus, daut wie ons nich trafen sellen en jratre Gruppen aus 50. Un daut woat uk aul emma bosich, emma enja. Un wie wellen daut respektieren aus Kjoakj. Oba daut bediet nich, daut wie opphieren Kjoakj to sennen. Wie sent doawäajens wieda enne Kjoakj un wie woaren ons doawäajens wieda trafen. Bloos wie woaren ons nu online trafen, ooda äwa em Internet trafen. Wie aus Kjoakj hauden daut sowieso aul jeplont en de Tookunft, daut wie waut wellen oppstalen, daut wie uk kunnen Livestream Kjoakj haben. Un wie wieren noch nich gaunz soo wiet, wiels wie eene junge Kjoakj sent, oba nu woa wie daut eefach hastich doonen, soo aus wie daut kjennen doonen, met Phones un soo wieda un soo wajch. Soo well wie daut aula toop doonen. Wie sent doawäajens wieda Kjoakj. Eene aundre Sach, wie kjennen ons uk wieda unjastetten, eena dän aundren. Wie kjennen ons aunroopen, wie kjennen dän aundren veleicht Äten schekjen, wie kjennen aulahaunt Sachen doonen, om daut wie wieda Jemeenschoft pläajen, uk wan wie de Rejierunk respektieren doonen. Doa sent veschiedenste Sachen, waut ekj junt sajen well. Eent es, daut wie weis sent. Daut wie nich irjentwaut romschekjen, waut wie nich gaunz jeneiw weeten, aus daut soo es ooda nich. Weis sennen es uk, daut wie oppaussen, tus bliewen, väl Henj wauschen un besonda wan eena een bät jrippich es, daut wie dan noch dolla oppaussen. Un Numma, daut es weis sennen. Un Numma twee es, daut wie fa Doktasch bäden en dise Tiet. Dee motten väl mea derch, aus waut wie en dise Tiet derch motten, wan see opp soone Städen sent, wua soone Kranke sent. Un daut dredde es, un daut haft de Welt nich. De Welt haft Weisheit, waut ekj jrod säd, Henj wauschen un tus bliewen, soone Sachen, oppaussen. Un dee haft uk de Doktasch. Oba de dredde Sach es, daut es de Gloowen. Dän hab wie. Un de Gloowen, wie jleewen, eensmol hab wie een bät Trubbel doamet. Schauft de Gloowen toop met de ieeschte twee, met de Weisheit un met de Doktasch, daut es met de menschliche Weisheit un de Doktasch. Un jo, ekj jleew, dee schaufen toop. Wan wie daut, dise dree aula toop schaufen un daut wie dän Gloowen rejieren loten en ons, wiels wie Christen haben waut aundret, waut de Welt nich haft. Un wie haben eene läwendje Hopninj. Wan wie dise Hopninj wiesen no de Welt, okay? Ekj mucht junt aula Moot moaken, wan wie nich Angst kjrieen, wie sent nich Sklowen von Angst, wie sent Kjinja Gottes un well wie uk soo läwen. Gottes Säajen. Toolatst mucht ekj noch sajen, schrieft junt en onsen nieen YouTube-Kanal en, om daut jie daut emma enwoaren, wan doa een niea Video es.